Ekhondweni likayise, obengusajini unikezele iminyaka yobomi bakhe 16 kwinkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika. UNel nobeneminyaka engama-42 waba ngusajini ngonyaka ka-2019, waze wabekwa ukuba asebenze kwinkundla ekwilokishi iMotherwell. One life is exponentially affecting other lives. His children, his wife is distraught, his mother is distraught, his brother. They were like, what shall I call them, Siamese twins. The way they loved each other, the way he loved his wife, the way they loved each other. If you see the one, you would generally see the other one as well. Umphathiswa wenkonzo yesipolisa uBheki uthethe ngokungabonakalisi lusizi ngakubabulali bakaNel, egxeka inkqubo yobulungisa etatamisa ezikrelemnqa ngelixa ecinezela amaxhoba olwaphulo-mthetho. The war has been declared on us. I think murdering the police should be an extra murder. It should not just be an ordinary murder. I will continue to make this call. Police members, law enforcement, you should not succumb and surrender to criminality. UCele uyathembisa ukuba abantwana bamapolisa athe abulawa azokuhoywa ngurhulumente, esithi baza kufumana nenkxaso yemali ngakwizifundo zabo. Ndingumcebisi Silengile weendaba ze-SABC eGqeberha.